Ciac. Insoma, ghe xe uno che va dentro un bar, cata so amico, fa: "Come xe?" "Ma", ghe ga dito, "abastansa ben, ghe ga dito, go un gato, no poso pì." "Vuto un gato?" "Ma fame un piasere", ghe ga dito. "A so pì cosa fare", ghe ga dito, "lo copo", ghe ga dito. "Ma copalo", ghe ga dito. "La matina te parti, ve lavorare, ve via meza ora prima, te lo moi zo pa na cavesagna e lu, dopo lu, i gati se rangia, xe che animai che." La matina el parte, va, mola sto gato. El giorno dopo el se cata senpre lori du. "Ciò", ghe ga dito, "gheto fato chela roba lì?" "Sì", ghe ga dito, "so ndà, go molà el gato, ma go calà la sera, cato el gato in corte." Insoma, se te si ndà masa visin, magari conosi i posti. Domatina, ghe ga dito, svegliete un'oreta prima. Va via, te vedarè che va via un'ora prima, fa na stradeta un po' fora man, mola el gato. El giorno dopo el cata so amico al bar. "Ciò", ghe ga dito, "e ora?" "Varda, mi so ndà via un'ora prima, go molà el gato, xe un posto scuro, eh. Go calà la sera, ora cato el gato in corte." Ghe ga dito: "Sabo matina lavori?" "No", ghe ga dito. "E ora xe mejo che te ciapi", ghe ga dito. "Te parti co scuro, te ve su Asiago. Prima strada, gira dentro e fa un poco de strada in mezo al bosco." Va ben. Dopo du o tri giorni, el lege el giornale, e el so amico: "Ciao, ciao, come xea?" "Va in mona", ghe ga dito. "Sa gheto?" ghe ga dito. "Varda", ghe ga dito, "go scoltà che te me ga dito, ma se no iera pal gato, no vegnivo altro casa", ghe ga dito.